Zapraszamy na bajkę o czerwonym kapturku. Nie wrócek, nie bólek nie jest, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zwęż się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzie mam jak mak. Nie wrócek, nie bólek nie jest, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zwęż się tak. W tej chatce przynajmniej mój cały świat. Nie psocę, nie kłamie, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam wioski, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja. Nie to ja, nie to ja, nie to ja, nie to ja, nie to ja. Słonym kapturku. Snuj się, snuj pajeczko, a było to tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką. Pajeczko, mama, córeczko. Chłeka, chłosia mała. Ej, mała pomagała. Zamiatałam podłogę, pełam sząpki ubogie. Rozbierałam też czasem pomieszkane pod lasem. Niosłam proszol dla kurek, pełam. A po prostu się nazywam czerwony kapturek. Nie mruczek, nie bólek nie jesz, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zem się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzie mam jak mak. Nie mruczek, nie bólek nie jesz, nie ptak, czerwony kapturek to ja. Się tak. Pewnego ranka matka rzekła do czerwonego kapturka. Był gajowy u mnie z wieczora, przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba jej szybko zanieść lekarstwo. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa, nie trać córeczko czasu, biegnij do babci to las. Prosto jak ta ścieżka, nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi, słuchaj moich przysłów. Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka, nie zbiela ptasi piulek, nie zlewa nawet kwiatka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil siedząc na jednej z osik też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięczny wytężył głosik. Fiu, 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 try, try, tu, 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 Gil, czerwony kaptur, tur, tur, uważaj, tu, bur, tu, bur. Fiu, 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 tryl, tryl, tu, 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 Gil. Puszczę dębowe żołędzie. Ojej, co to będzie, co to będzie, to jest kapturku. O-o. Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich paciórków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet moc. Ja mięsa po prostu nie trawię, bo przestaję na jagodach i trawię.
A co ludzie mówią po prostu? Chcesz dziewczyn, kota się z tobą pobawi. Może w kotki, a może w łaskotki, czy w kosi, kosi, łapci. Pani wilku, jędę do babci, babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną, w sąsiednim pagórku. No to śpiesz się, czerwony kapturku. Babcia czeka od godziny szkilku, muszę lecieć, papa, pani wilku. Jasna luka i kapturka sprytnie zbyle. W mą pułapkę złapię, babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję gór. Jem wszystko, że aż burczy taki ze mnie bił. Moim wrogom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję gór. I jem wszystko, że aż kurczy taki ze mnie. Wrasna nurka i kapturka sprytnie zbyt. Mam pułapkę, złapię babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. I jem wszystko, że aż kurczy taki ze mnie wilk. Puk, puk. Tata puka i czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Bolym lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię dać za szybkę, chodź do okna. Niestety nie mogę. Po podlodze zleżnam sobie nogę. Lębę stoję. A tu z babcią. No i babcia drzwi otworzyła. Abil połknął staruszkę, tak jak Rubel połyka muszkę. A że babcia była koścista i chuda, więc obiad mu się nie bardzo udał. Brzuch mam pusty po taciej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu spróbuje, muszę się przeobrazić w babuję. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie czerwony kapturek. O, jest taka babuni. Co też dzieje się u niej? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A to co? Na dachu wywiązka, to co pewnie ozdechy. Może właśnie z uciechy. Nie, złości się nie to. Po prostu nie odpędzę. Wywiązka, coś to znaczy? Tak i tak inaczej. Powiem babci, nie zgłodzę. To tam, to ja czerwony kapturek, bo tym razem przebiegłam to samo. Zwykle swoim przysyłą mi mama. Wejdź, kochanie. Idę, jestem te babcią, może zapalić świecę. Nie, ja wolę ciebie z tym. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną. Babcia, taki dziwny masz głos, dlaczego mówisz przez nos? Jesteś głupia, ugryzła wiosa. Zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa. Kapturku, no co jesteś taka zła? Boś za długo do mnie szła. Zresztą mnie pytaj już więcej. Babciu, a gdzie twoje ręce? Pod pierzyną, bo mnie marzną na zimie. Przestań pytać i muszę się pytać. Babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje. Dobre są każde zęby, które prowadzą do tego. To rzekł wilk. Wilk połknął dziewuszkę, tak jak Rubel połyka muszkę. Oblizał się jęzorem, blasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął. Wtedy właśnie Dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co grzyby śpiewa. Posłuchał, co sumie odzywa.
Jeszcze przybiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Przed lasy, przed tą plowę wędruje zajo. Na klący lecie klaj, klaj, echonie, la, la, la. Ma plon napitą woń, ta plon to oplo. Nie tlatny mu jest, nie, wy nie tlatny mu. Więc płynie dla plowy wędruj, grajo na tą. Klaj, klaj, echonie, la, la, la. Wilku pole, łapy tatule, coś zrobił babcią i czerwonym tatusiem. Odstawaj je, poczysy je, tulami przysy je. Ojej, po co tyle hałasu, żebym chciała wrócić do lasu, bo myślałam, że to nie wiem. Niech pan nie szczera litości, panie Gajowy. O litości nie ma mowy. Będzie wilku nauczę miał. Odstawaj tu babcie i czerwonego tatulka. Liczę to cnet, a bo... Już ją oddaję z powrotem, tylko niech pan tę lufę odsunie. Matka i babunia razem z wnuczką. Niech pan Gajowy nam żyje 100 lat, albo i więcej. Cóż my możemy dać panu w podzięce? Może ten kaptulek z czerwonej włóczki na pamiątkę od mojej wnuczki? Świetnie, niech go pan przymierzy. Nawet całkiem dobrze leży. Może jest trochę zbyt kusy. Więc tutaj jest to tatu. Waca uszy. Gajowy był w siódmym niebie i babcie okrącił dookoła siebie. Uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem. Szablał wilk. Zawiózł wilka prosto do Warszawy. Koniec bajki i koniec zabawy. Nie pytajcie mnie o nic. Gdybym wiedziała, no to bym powiedziała.